Koktamg-ni mung chini bai cheng le chini bai cheng hoi ri nai boi ni mung sak ni kok bai se sidini ni mung sak ni kok bai se kok salai de cheng sak ni kok no se borom khai de nang chini hani bagwi thei ri nai cheng ta kiri de hani basa angai nang ta pok de nang ni ni mung ta sui de boi ni kok bai nang cheng le chini bai cheng o Koktamg no sine rok ungkha borok dopa box Koktamg o jora tabok tongmani jora o jora tabok tongmani jora corona phaimani jora o jora tabok tongmani jora tabok lockdown ni jora o jora tabok tongmani jora dophawo birman phaimani jora o jora tabok tongmani jora machaya manangyani jora o jora tabok tongmani jora nokbarwate kotor phaimani jora o jora tabok tongmani jora nokhuk baimani jora o jora tabok tongmani jora o jora dophawo chacharara tongmani jora o jora tabok tongmani jora jotono Bwsarokni khawo kirima jora o jora tabok tongma jora gönang kwrwi baksa khe majra rwjakmani jora o jora tabok tong jora joto borok kaisa no twi wanama jora o jora tabok tongma jora o koklop no sinai takok muito jomatia Koktamg-ni mung sikla sikli rok sinai takok muito jomatia o chini dophani sikla sikli rok khasi bai sidini rok thinang ni phai bo ni rok kaham hamya khainai bo ni rok chini dophani sikla sikli rok wansok nai sidi ni rok chini dophani jengjal pailia kefek manui no chawai chukliya teibo sitongkho chini le jengjal sakni dophano karoi buini dophano namani jengjal abo bai thagia kho chini dophani jengjal bai thangni saihik no khibiwoi kharlaima jengjal taibo tongkho chini dophani jengjal halok siniya dopha phaimani bo jengjal machaya manangyani bo jengjal abono ti prasad Bwsarokni kapal jotono hambai Koktamg-ni mung chini kokbai suinai takuk muito jomatia chini kokbai se mung pharlainai buini kokbai no huwi rilainai sakni kokbai se suinai mung sakni kokbai se ringlainai mung sakni kokno se borom khlaidi kuchugoti sana naidi ta pokjadi nini mung ta suijadi buini kokbai nini mung phaidi sakni kokbai pharlainai bwsani mung Koktamg-ni mung chongbari phaike phaibai chongbari paikhe haipai chongbari jora khe sakni hai chongbari paikhe bui hai chongbari jora khe sinijak hai chongbari paikhe siniya hai chongbari jora khe maya ganangma chongbari paikhe maya gegoma chongbari jora khe jotono runai chongbari paikhe jotono nanai tei bisi busuk chungno thungsinai tei busuk puito khlainai Koktamg-ni mung talikhani birman yongla bai baksa tuisa tei nungui ogomai sogya chawoi bolong moi kwthang kholnani bagwi bolong vaccinal yak bai nortewoi bwsano ok buksa nogui bwsani maya khukbai sabaya bwkhao jala paya kam soroi chumsoroi sapung ok buksa khaiye hati habao phaljana bagwi lama lamkolo pojano horoi hatio phalnabo
Hair Zagia, Halok Siniarok Soya, Pali Manlia, Myro Manbuya, Shalbo Haptonka, Noki Pilananka. Koktamg no Swijak, Takuk muito jamatia.